Inut asarpi aphan gari kepatong ajok adim along amat apran kedam. Khakrajan along ongdung araki ahormu kenep long. Amser pathu aklam along APHLC asong atum me kangnipon. Langtuk apam along BJP atum me kangnipon. Jangmi niphai 11 arni adap porphai 9:50 apor malom Bokajan Police Station keparlo Amrajan NH 39 atovarpi along ihum sangkarthang atak Dimapur anat pen kedambom ahut truck kepachat hektik pen ajok kopai kelangno inut asarpi aphan patongbom ajok adim along amat apran dam nanglo. Lasonsi labangso atruck bearing registration number NL07S6241 lapen apran kedamji asarpi karlitang Dipali Biswas, arta ningkan 58 lapen arong amen Amrajan pusi pangthekonlong. Tongsekot pen Bokajan Police Station atum birta longsi adim aklong an paledun pen aron ateng pen do-an asai tame cheparidengponlo. Hanjanglangso pen Egyptian Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Jangmi puni phai 12 arni kangsam porphai 3 ra chitim apor malom Khakrajan along Borpathar raikom asaikhi atum raki ahormu nepponlong. Raki ahormu kenepponlong kachingnang chek truck kepangthek aphai ML10C5833 henlo. Labangso agari alongsi raki ahormu drugs nepponlonglo. Labangso truck atevar abang Rofikul Islam arta 35 Bongaigaon asor pusi pangthekpon. Labangso drugs kevan lake Manipur alongri pen pusi chinipon. Labangso drugs 140 box do kadokave. Lapen hithi along ador kuti sose atangka anbak doji. Non amat kachingnang chek abangphu Rofikul Islam aphan Borpathar Police Station alongsi biponkoklang. Ahokpet alam kelongji aphan pura arjiponbomlang pusi birta ketok ahut anke chinipon. News Desk Report, Malong News. Nijang Karbi Anglong Chinthong constituency arlo Amser pathu aklam along Jangmi puni phai 12 arni APHLC Chinthong Amei atum pen me ingnipon. Labangso ajai mek along ongdung APHLC along kachepokdun atum aphan ta dengpon. Labangso ajai mek Chinthong APHLC ameiphu Longkiram Teron ahin pensi me chepahemphupon. Jai mek along J I Kathar, Angtong Ingti Kathar atum tame alohi aman pen chetongdun. Labangso ajai mek along BJP asong pen don 103, Congress pen don 57 lapen kaprek asong pen ta don 170 sose atum APHLC along chepokdun pusi me along pangdakpon. Jai mek along kevangji arni APHLC asong kapangtangponji aputhak sitame kachingki kachethan padopon. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkepale abirta, Malong News. Itum mass joining program meeting don ko-an seta nai? Dak don 170 atum ke-ong ne ke BJP pen lo, lapen Congress pen, lapen ASDC pen nangjoin dun pini. Aning arong pikpak lo, APHLC along nangjoin dun long apot. Lapen ako nangjoin dun thu-oji lang pusi mo ta pu tekang lo alanglitum. Non heta pu. BJP pen don ko-an bak dolo sir? Ab neli labang hisap si lang seta BJP ong nai lo. Sir, Chinthong havar kevang pen koson nangli thek-ang long ada? Neli ke pule pudam te neli hem, neli longle ta jarso do ke da Chinthong kevang po, lilo Chinthong kedo po abang ne. School ta do ke di hala Kungripi along. Vangver neli kevang ajirding piklo dak ke ningkan 15 bak dolo kevang na. Development am kha ke? Lake development ke lake avepiklo ke di. Development ke avedet pusi ta choklo ke. Ya. Lasi manghu meme aphrang EM abang ningkan 25 bo EM keman. Kopi tong keklemlo ne alangli. Ba la aphrang seta son thai silo kopi tong keklemlo ne abang e. Klemkledet henlo jo. Pini ta gari heno ta lo, sir? Ha? Pini ta gari heno ta lo ke? Gari ta heno-et pini ta. Humni gari keheno pini ta. Lasi lake thangta cheplangpledetlo, suliledetlo, lasi netum kipu kangtung ke BJP, Congress, lapen CPIML, laheihui atum aphan ke lake kelang selet pu ta kalilo, latum ke un-elo lake. Ako non le nangthaithudet seta un-e lake. Athema latum aphan ka-control ke bang ha Delhi pen, Dispur pensi bang nang-control ke. Ako latum aphan ke ilitum si BJP, BJP pupo. BJP ke abinong Bongo Sena party ke lake. Bongo Sena atum aning kehang ateng mesi klemlo, Bongo Sena atum si BJP along lutdun tur ke ante. Ane hala kadokave Hindu atum aning pedok nangpo amat RSS pusi chekrongdun ke latum. Seta RSS kali latum. Bongo Sena atum ke. La itum adet nangcheraiji aphan chot dei. Non itum hala Bongo Sena atum adet hedi. West Bengal do-etlo, number one. Number two, Bangladesh do-etlo, number two. Number three, Barak Valley do-etlo. Number four, Tripura do-etlo. Non number five, Karbi Anglong si ke Bongo Bhumi kepinchongji pu. Halatum adet, Bongo Sena atum adet, pho dopo, non, lapulo ye. Anke lapuson keklem atum aphan, la BJP atum si keklemlo, ante BJP along kedunji lang pu akam si avedetlo. Ba, ining si ke-oi nangji kedun pute ajahak dun ka si hok thu. Poisa longji min, a poisa long seta nangsu nangsu atum ke dak dolongledetji. Pini cholang le klem kali, keklem binong Ajit Dey. Lake Bongo Sena atum si keklem lake. Bongo Sena atum order pensi Tuliram Ronghang kam keklem. Pen Tuliram Ronghang keklem ta lata sidha kali lata. Aro hala Bongo Sena atum ke hedi, daksi directly Tuliram Ronghang aphan pupe. Latum amonit ha Delhi ta do-o ke ante. Ha Delhi si bang telephone pen puchot. Itum ke telephone pen pu athai ave. Halatum ke telephone pen pu ta chok halatum ke. Telephone pen pupo bang Himanta Sarma aphan order pipo, Himanta Sarma aphan Tuliram Ronghang aphan order pipo, lasi order pacheplangpo. Lake, ke abinong kecheng ke Bongo Sena pinak lake. Lasi nangtum bisar alam ajahak atum pu, ei, pu, APHLC atum amonit komdet bo, netum BJP atum ong munak pu. Chehok nangnelo. BJP atum ong munak nonle, Bongo Sena ong munak pusi chipu nangpo. Lalo ahok alam lo lake. Kachepenang alam kalilo lake. Democracy ke mati di, lapu helo. Tangte sir, isi alam la non lom hedi. Chinthong homosti arlo Amser along APHLC kangdang amei lapen cheroktok amei kebipon along, neli sitame chesong rara atum pen chetongdun longlo. Neli ok ingtang kringan ke kalilang. Puvoiphit ta dak pen birta nangpi jirding piklo ha neli sose aphrang pen lo. Chetong veng neng pu amatsi pini Diphu rongsopi pen nangchelolo hem an. Amatsi hem hormu pu pe ri pu ji piti kang rui rui amatsi phu vangphitlo. Nangcheklangdun lo pini lam ningje-o ni detlo neli. Seta nangcheklangdunlo kadokave ta, nangchingki chetonglo, kardom nangchipilo, hirjume nangpajirlo, neli ta ning arongpiklo lapen nangchetongdun atum anta ning aronglo pusi neli ta ning chethelo. Pen dak jasemet pini kangdang amei apot la bang 168 arat pini dak netum along nangchepaham phangdun atum an aphan sitame itum song ahin pen chodeng pamelo lapen itum kachesong la ajak ke dingchetlang, laso along abang ke thirthip pen angkur nangchesak dunthip pen laso kachesong chunchetik abang ke nang-arjap dunthippo pusi dingthelo lapen choningri ta choningrilo. Lapen neli along tin amei along ta ethe alam ningje, nelitum asong ahin ke la election vangtanglo, kilik vangtanglo apot to thurnang damnang, rat aphan pekroi damnang pu halaso abang kali. Nelitum ke ako lake rat ta lake theklong hur lake, amek hini no hini pen theklong hurlo, arjulong hurlo. Nelitum ke lake ningkan arjon ta sangse kedam, rat aphan kethan damlok, kemun damlok, ilitum methang ajakong do, ilitum edet elongri cheraikom nangji pu alam lok si nelitum kethan dam. Lasi neli puverlo, ha konatne erong along arat ke edonvet pusita nelitum kedampo dak ta, athe emethang akhei ok evi isi vetlo ke, dak kethan dampo. Seta nangli BJP, Congress pu non kaprek kaprek asong along laso kamatha abang ke avedetji pusi neli matha. Athe alanglitum abang ke non langlo pulo tangte konatne akechi kebe arong along dak asuri avo do pulo tangte hadak si ardi pidampo. Ta konatne methang Karbi Karbak arong, Inglong aso arong along tini don phot sokvet pu tangte ardi ke pipilo lake. Halasonsi dodo ke mati. Seta nelitum abang la kalilo, ekhei isi lo, itum e-ok evi isi lo pulo tangte, konat ma kedo, rongso rongbot an nelitum ke chihumri dam lapo, pachini dam lapo, lapen laso keklem athe abang ke lahelo, itum edet elongri abang ke cheraikom vek nangji, lapen det longri kacheraikom pulo tangte lake neli new town e, nangli new town e, lake kadokave cherap rapet pet te lake un-e. Lasi neli non amutpi kachoningriji pu abang lahelo, Karbi Anglong arat kedo-an non thangsong alam mathathepin pen kaprek kaprek thang alam mathathepin pen laso kachesong along nangpachundundetji aphan nanglitum nangcherapdun tha neli puji pu abang ke. Nangli BJP alongsi do tahai, Congress alongsi do tahai, lapen kaprek kaprek asong alongsi do tahai. Seta laso kachesong pachundundetji aphan nangcherapdun-ikdet tha neli puji pu abang ke. Akaprek neli chiningrilo. Mo hala itum edet elongri cheraikom thiplo pulotangte halaso aphi abang itum kachingvai angdeng hala le kapreklo. Seta la itum kacheraikom thekthelang ahut abangke nanglitum jakong pidun vek nang neli chiningriji abangke lahelo. Chinthong constituency arlo Langtuk apam along Chinthong BJP Mondol Committee atum pen mei kangni pon. Labangso ajaimek Jangmipo niphai 12 arnisi padopon. Labangso amei along bang 68 sose asongja atum BJP along chepa-okdun. Jaimek along MAC Abhijit Kro, nominated MAC H Rengma atum tame chetongdun. Jaimek along BJP atum Karbi Anglong aphan akeme atovar kejapon lok lapen BJP ajoine Karbi Anglong arlo chingthur bomlo pu heihui mei along lamthe chepaklang pon. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkepali abirta, Malong News. Pini ke nelitum BJP party along nangkejoinji mate kaprek a-party pen ke kenangpo pini. Seta mane nelitum ke BJP along ke mate ilitum Chinthong along ke kaprek a-party pen ke avesi avedetlo. Avedetlo, BJP side lo. Lasi asap sudah do kota pini nangjoindunlo, pini 70 above do nangjoindunlo, lapen kaprek a-party pen, kaprek a-party avedetlo, Chinthong along BJP atum ke. Sir, konat ahavar pensi la nangjoindunlo la? Pini ke dak nelitum la PS kethom ya. Nana PS ne? Kungripi, Malongsi, lapen la Lumarki, Long Yobu la an ya. Tangte, nanglitum pen pini nangkahumri la Central School pu la, labangso school kodak adim si pidampo? Habai Ingti. Labang ke so-arlo atum aphan KGBV a-school. Lake so-arlo atum aphan a-school, lake akejoi lo. Akejoi school. Lake mo next achiklo pen nangkengpo. Tender call elo, tender ta ka-open thupo. Sir, la Chinthong angkang arlo penang an ne kemesen hospital ave. Bangso aputhak la Lower Chinthong aphan nanglihin pen kopine lason, mane hospital aphan ke pini nelitum meeting hanglaplo. A-nurse Chinthong a-constituency along a-nurse do-an, a-doctor do-an hanglapsi pini meeting dolo je nanglitum duty chiklem pame nangpo, lapen kopima kave ason doctor ave, nurse ave pusi nelitum pini konat adim si kave ma nelitum pini chingvai-et pen langlaplo, laso ateng pen nelihin pen a-nurse, a-doctor punon, la ambulance anta avepo, Chinthong alongsi ambulance tame nangtoipo lapen Rongjangphong hospital along ke chowkidar ta avepo. Nangsamsa chowkidar tame neli nangtoipo, nurse ta nangtoipo lapen Rongjangphong along ke doctor ta avepo. Lasi doctor tame neli nangtoipo lapen six bedded hospital abang ke hal Langhunjor si pon. Aso sir la Kumlin lapen Thongnokbe. Thongnokbe Kumlin TBD pu along nangvan lo. Sa bang. Lake bang pupu rat atum kachethan ta bala. Laso Thongnokbe Kumlin mate la Thongnokbe statue ke. Lake neli election ta ye declare tekang ye ilitum Chinthong a-constituency ke tinta a-tribe mate ajati do ilitum. Gorkha do, lapen Karbi do, lapen Khasi do. Alanglitum aphan, la ilitum la jati kethom ta dorap yani aphansi isi friendship park semarli. Haladak si laso a-statue mane jati kethom a-statue mane hala a-Thongnokbe lo lapen hala Gorkha atum a-mama la alanglitum pen aning kangsam pen nangchipidunji lapen hala Khasi atum nangchipidunji. Kadokave la bang kethom a-statue ta hadak si birap. Laso aputhak abang mane nanghin pen bang kroidunlo. Stadium lo mat ke la hini lin men ke kroike la stadium lo mat ke bibe. Stadium ke football kapathu adim, cricket kapathu adim le. Statue kebi adim le. Neli statue kebi adim. Konane adim along rat theklong prong adim si. Khanari Rengma arong arat me rihing avarsai kememe ajok rat kesung. Nilip MAC constituency keparlo Koilamati pen kilometer 50 bak kahelo Inglong ahavar Khanari Rengma arong arat atum me rihing kememe ajok rat kesung kachetong. Kedamtang 2018 aningkan pen APDCL atum, APL lapen BPL amen pen Khanari Rengma arong along an me rihing pali damlo. Bonta pini arni anta mesen pen saimo keklem patang pameme ajok nonputa rat atum me rihing chethor longlelang. Karbi Anglong along ta development block 11 do. Laso angbong Nilip development block angkang along ke thoi pen mute Inglong arlok kedo aphai ongmu. 1942 aningkan malom pensi Khanari ahavar rong nangchokimlo. Bonta pini arni anta Koilamati ahavar pen Khanari Rengma arong an lengthor tovar mesen ave. Pining 2023 anke ningkan 81 an plengtanglo. Bonta non puta selam pipe pusi sorkari gaonbura Ronswai Rengma, rong asar mate GB Rosula Rengma, Philo Rengma atum lapen rong arat atum aning aduk chipipon rinti. Lasi prapjin pen me rihing asai patang nangji lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum Khanari arong arat akesung aputhak nanglangdun nangji pusi rat atum chiningripon pado. Chokihola pen Amirson Terang nangkepale abirta, Malong News. অফিচত দিয়া হৈ গ'ল, তথাপিও এতিয়ালৈকে আমাৰ কাৰেণ্ট বিলটো পোৱা নাই। এইটো কাৰণে যোৱা বছৰো এনেকুৱা কৰি আমি অফিচত গৈছিলোঁ, দুই তিনিবাৰমান গ'লোঁ, বগাজান SDO অফিচত গৈছিলোঁ, লাইন অফিচত। তেতিয়া এইটো হ'ব বুলি কৈছে, কিন্তু হোৱা নাই। কিন্তু আৰু এক মাজত আহিছে, কাৰেণ্ট বিল কোনোবা 5000মান দিলে হৈ যাব, লিংক হৈ যাব বুলি কৈ কিনে আহিছে। কিন্তু আমাৰবিলাক কাগজ পালেহে আমি দিম বুলি কোৱা কাৰণে কাগজ একটা আহিছিলে, কিন্তু কাগজটো লৈ গৈ আমি মানে SDO অফিচত গৈছিলে, তেতিয়া এইটো কাৰেণ্ট SDO অফিচত গৈছিলে, তেতিয়া মানে SDO ক'লে, "এইটোতো মোৰ অফিচ পৰা দিয়া নাই" বুলি ক'লে। এইটো কাৰণে এইটোতো এনেই হয় বুলি ক'লে। তেতিয়াহ'লে এইটো কি হ'ব বুলি কৈছে। আপুনি মানে JE লগতে গৈ মানে আলোচনা কৰিবি বুলি ক'লে। তেতিয়া আমি JE লগত গৈ কথা কৈছিলে, JE ক'লে আমাক, "500 টকা দিলে হ'বনে নাই?" বুলি ক'লে। তেতিয়া সি মানে হ'ব বুলি কৈ দিলে। তেতিয়া সি আমাৰ গাঁৱৰ যোনটো অহা যোৱা কৰিছে, সি ইয়াৰ 500 টকা মানে উঠাই লৈ গৈছিলে। তাৰপাছত এই 500 টকাৰ পৰাতো নহ'ব, 3000 টকা লাগিব বোলে। এতিয়া আমাৰ গাঁৱৰ মানুহকেইটাতো 3000টো বিচাৰি পোৱা নাই এতিয়ালৈকে। এইটো লাইনটো মানে বিলটো মানে এতিয়ালৈকে আমাৰ নিজৰ নিজৰ নামৰ বিলটো হোৱা নাই। এইটো কাৰণে এইটো কি হয় এতিয়া, এইটো বিলটো চবৰ ঘৰৰ কাৰণে বিল কাগজটো দিবলৈ মই এইটো জনাই দিছোঁ। মই চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা মই এইটো অনুৰোধ জনাই দিছোঁ। JE নাম কি আছিলে? হে? JE নাম কি আছে? JE নামটো গম নাপায়, কি হয় নেকি, JE বগাজানৰ JE হয়। এইটো কিবা এইটো অফিচৰ JE থাকে, কিন্তু তাৰ নামটো মই গম পোৱা নাই। কাৰেণ্টটো 2017ত DC আহিছিলে, এইটো সময় মানে কাৰেণ্ট দিব বুলি ক'লে। তাৰপাছত 18 ডিচেম্বৰত কাৰেণ্টটো আহিলে, লৈ আনিলে, এতিয়া বনালে। পিছত বনোৱাৰ পিছতে কণ্ট্ৰেক্টাৰে আনকমপ্লিট কৰি 2019 চালটো মানে গোটেই বছৰটো মানে ট্ৰান্সফৰ্মাৰত জ্বলিলে। তথাপি আমি গাঁৱত ঘৰে ঘৰেতো ছাব লাইন নিদিয়া হ'ল। এইটো কাৰণে আমি এইটো কথা লৈ আমি, আমাৰ ব্লক হ'ল নিলিপ। এতিয়া নিলিপত কাৰেণ্টৰ ডিপাৰ্টমেণ্টত তাত গৈছিলে। তেতিয়া তাত যোৱা সময়তে সিহঁতে ক'লে, "আমাৰতো আমাৰ হাতত নাই এইটোতো, আমাৰ মানে ডিপাৰ্টমেণ্টত অহা নাই, যোনটো কণ্ট্ৰেক্টাৰে কৰিছে তাৰ হাততে আছে, সি আনকমপ্লিট ৰিপৰ্ট দিলেহে আমি যোনটো কৰিবলগীয়া কামটো আমি কৰিম, কিন্তু এতিয়া মোৰ হাত নাই", তেনেকৈ ক'লে। এতিয়া সি ক'লে যে একটা ৰাস্তা দিলে যে, সোণোৱালে দিলে যে, আপোনালোকে জানা মানুহ থাকিলে আপোনালোকে নিজে ঘৰে ঘৰে টানি লওক, যোনে লাইটটো আহিলে যোনটো টানি লওক বুলি ক'লে। তেতিয়া আমি গাঁৱৰ মানুহ মিলাই কিনি যোনটো জানা মানুহ মিলি মাতি মিলি আমি টানিলে, কাৰেণ্টটো টানিলে। তাৰপাছত আমি অকল কাৰেণ্টটো টানি ল'লে নহ'ব, আমি অফিচত কাগজটো অ'কে হ'ব লাগিব, আমি বিল দিব লাগিব, চৰকাৰ হাতত বিল দিব লাগিব। আমাৰ সুবিধা কৰি দিছে যে আমিও দি চৰকাৰ ফালে টেক্স দিবলগীয়া দিব লাগে। এইটো কাৰণে আমি এইটো বিষয় লৈ আমি বগাজানত গ'ল। তেতিয়া তাতো কাগজ দিলে, ডকুমেণ্টছবিলাক দিলে, মিটাৰ বক্সৰ নম্বৰবিলাক চব দিলে। তথাপি সিহঁতে ক'লে যে আমি ডিপাৰ্টমেণ্ট মানুহ বিজি কৰিবলৈ আহিম, যোনটো আনকমপ্লিট আছে সেইটো আমি আনকমপ্লিট কৰি দিম, তেনেকৈ ক'লে। 2000 বছৰত এইটো কোৱাটো। তাৰপাছত 2021 বছৰত আকৌ এটা কথা আহিলে যে এই ঘৰত মানে 3500 টকা লাগিব বুলি ক'লে। এইটো কথা লৈ মানে যিনে হ'লেও মানে বাহিৰা কথা বিশ্বাস নাই, কাগজ অ'কে হ'লে কি হ'ব বুলি আমি অফিচত গ'লে তিনি চাৰিজন কৰি এইটো কথাটো মিছা হৈ গ'ল, এইটো আমাৰ অফিচত এইটো দিয়া নাই বুলি ক'লে। তাৰ পাছত 500 টকা লৈ আনিবি, আমি কাৰেণ্টটো বিলটো মানে তাৰ পৰা যোনদিনা জমা দিব। Ningkan phli a-oso lang kejang pen apran kedam nang. Nijang Karbi Anglong Baithalangso Police Station keparlo Hongkram Norteng Tisso arong amekar Tensing Tisso asopo Sarnokso Tisso lang kejang pen apran damjuilo. Jangmipo niphai 11 arni arni kangsam porphai 5 malom theklongledetlo. Laso aphi api apo atum ta penang chirilo. Laso aphi Jangmipo niphai 12 arni abangke Sarsi Polangbi alongsi kithidang abang arpum longronglo. Laso ajok api apo atum aning eduk amekkri linanglo. Kachevoijor Sarnokso Tisso arnivang pusitame ape therang kethak alongsi juidunbom titi. Bonsitame patumi arni kangsam porphai 5 malom pen ingbodet pen kodak porphai 5 malom apor ansi Sarsi Polangbi along kithidang abang arpum longronglo. Lasi non anta api apo atum ke laso a-oso aphan komatne atumsi kapathi ma puta honthe ponlo. News Desk Report, Malong News. Kaiketa kenang-ik sor abirta kelang-ik longverji aphan Malong News 24x7 a-YouTube channel subscribe iktha lapen bell icon ta ber-iktha. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24x7, hamphang apharman klardak abirta.